ini bukan sembarang obat. Ah, kita lagi berobat ini. Oh, jingok yang dulu kan. Ngapo duduk sini? Nak berobat dak? Idak, Kak. Hah? Ngapo jadi kau? Numpang hotspot kakak kan nganggur. Eh, mato sepet ni lah, dah katek pejingokan dari tadi. Rame ni, cak siro ni. Cek Daus, Oyo Bowo. Parah ya. Woi, siro ni anjing. Kak, oh, Kak. Ilmu kebel, Kak? Iyo. Ngapo kau nak nyoba? Pengen, Kak, aku, Kak, untuk jagoan. Nah, aku pacak buat kau kebel, cuman ado ininyo. Tenang bae, Kak. Cukup. Woi, bukan main. Baik. Tak aku, Kak. Oh, sekarang, eh? Iya. Ngapo coba? Katek numpang hotspot bae, kurang ajar aku. Melok dak? Woi. Melok, Kak, putus ini. Eh, sudah apa, apa? Pelok iya aku, eh. Iya. Maju dikit. Wong kok ngene? Wong kok ngene? Kok dibanding-bandingke? Kok dibanding-bandingke? Tak o ya o. Pakai jogetan dak, Kak? Dak usah. Dak usah. Tak o ya o. Aku ya orang mampu. Aku ya orang mampu. Wesi, wesi. Wesi. Besi, besi. Ya. Tolong, Kak. Ngapo kau sakit galo ni? Aduh. Dak mempan ni? Ih, sakit, Kak. Mempan ni? Aduh. Kau ni pasti belum makan ni? Iyo, Kak. Mangko dak galak makan di Aristid. Di sano tu makan lemak-lemak. Banyak pilihannyo. Ado putus dagang Ali, ado martabak hal, ado dari Limo-Limo, wah, kedai dalu tu. Wah, mantap-mantap di sano. Iklan ini, Kak. Ngapo pulok, siapo lagi sponsor ni? Ngapo, ngapo? Ado wifi dak sini, Kak? Ado, ke sano, weh. Ado. Sano bae kito. Galak wifi, Kak, gratis. Melok, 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 eh. Melok, Kak. Ini jadi iklan ini.